Yachangse medical camp for senior citizen. Aji yate laga ase de. Sob check up kuri ase. Hanu waja kana gidi no. Akambu ya sasa. Letter to 79 years na. Oh, aya. So, ini aya ase de, family members khan. So. Etia room khan ekbar sabole. Oh, doctor khan ase na? Oh, acha, inge check up har na, no na? Acha, acha. Oh, acha, aro? Acha na? Okay, okay. Ubuna tuzung ya ko cha ya. Tuzung ya ko cha ba ya. Ya na. Kumu au da, pula ma to. Ai ye, si bang er. Ni ke sabji bi no plate na, ti to no ma den er, ma ye, ki ba do ko, ta ka ba ja ye, plate ya rang do. Wa. Tu lo ba ma ja na? Ai ma ho. Ano, ano, ano. Oh, ano, ano. Na ya kam ku ya se ya? 30. Acha, 88. 88. Oh, jo. Oh. Sabi, iman age dangor. Primary Health Center na thaki kena, iman dukh kuri kena, tai nijor ahi kena, aji, to takan laga opinion bi hudi sabo aji, family members khan. Pura puri khan bishi ahi kena ase de, family members khan. Tamu na ya kam gui ase ya. Oh, 87 aja na, 87 years old ase, ena koi ase. Na, kuchi problem le ya? Oh. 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 Hai. Mutsubor de? Mutsubor na? Hane. Aya, na uda. Ao, uda. Etu. Aya, aya. Aya, hane, hane. Neta, neta. Aya, 70 above ase de etu age tu. Family members, moi logote etia Yachangse chairman ahi kena ase, aro yate Yachangse te moikhan ki ki lagi ase, chairman logote bi ekta duita moikhan sob tai ki koi ase etu hunibo. Etu Yachangse te household toh kiman thakibo? Thank you, media, for this opportunity. Etia Yachangse te household toh more than 340 something. Etia hoi, basic need toh bishi ase. Hoile bi most important toh etu medical. Public khan bishi dukh kuri ase. Yate population toh Yachangse ekela te 2000 something ase. Yate primary health center tak bi nai. Puila ekta sub center thakise, etia etu he ase. Bimar bishi bishi hoi ase. Manu khan etu pali, etu pali jabole nimite transportation iman bhal nai. Etu karne public khan para etia important nishina bhabana kura toh, eni ekta primary health center sorkar para morom kurina amar khan logot dibo parile, etu hi sob para important etu ase. Acha, apni etia koise, primary health care center nathaki na. To primary health care center nathaki na apni khan dukh kuri ase. Etu ki ki laga te dukh kuri ase apni khan? Etu yate para amar khan community health center Tuli jabole rasta bia iman dur, Asampali jabo koile bi situation bi he bishi thake. Aru iman serious person tu adha rasta te rasta bia hua nimite mori thake. Problem tu etu aji tak etu hi bhugi kena thaki ase bosti manu khan toh. Moi aha time te, moi face kura laga ekta kobole mon ase. Moi bi aji first time dikhi ase, yate ase toh aha time te rasta eman bia thakise de. Toh moikhan notun aha manu khan toh question mark ekta ahi ase. Acha. Etu ki laga constituency ase, aro MLA bi kun ase na, question mark ekta ahi ase. Kile etu nasai? Enia ekta mon te enia chulai ase. Etu karne moi la personal te etu question mark toh etu koi di ase apni khan logote. Etu karne etu public galti ase na, etu candidate galti ase na, na minister toh galti ase na, etu la opor te bi government aro public khan logot bi chairman para bi ki koi ase? Etu manu khan logot bi kobole ajikali dunia te hoile sorom kotha ase. Amar khan etu 30 along thaki constituency ase. Etia present MLA toh Temjen Imna Along minister ase. Puila bi minister bi thakise. Hoile bi etu rasta nimite Moi hisab public para kon minister ulaile bi iman question kuri thake, morom tika bi bonai dibi enika kuri thake. Aji tak enika ase, kon kobo toh. Aru etia especially amar khan toh Alongtaki constituency te hoile bi PWD medical toh under Tuli sub division para he jai. To thakibole bi amar khan kun logot khobor toh dibo toh. Etu minister level te takhan adha adha banabo koina takhan share kurina banai le bhal. Nohoile bi etia kun ase tar para sai dile etu bishi bhal hobo. To amar khan public khan para toh kobole hobo. Kam toh amar khan koribo nwaribo. To aji nishina enika time te apuni etu question huda tu bishi khushi pai. Parile apuni aro dusra media te bi eni hali di kena koi dibi. Amar khan laga rasta etu pura Jakhong rasta ase, etu enika ase. Lastly, ekta etu government ki department para etu sabole ase, ekta kobole mon ase. Koa nishina yate bemar manu bishi ase dikhi ase de. Aro medical health care center ekta nathaki na bosti ekta te thaki bishi tan ase. Etu karne department khan kon laga department ase etu morom kuri kena etu department toh sai dibi de. Etu laga moi la personal bi etu koi dia ase. Aro aji kisim kisim etu virus khan matlab bimari bishi ulai laga ulai ase. Etu time te baba ama khan kot te jabo na? Aji moikhan para sob manu para jani ase. Etia suku bika laga ekta ulai ase. Etu opor te dengue ena kurina ekta ulai ase. Aro alag alag kisim kisim bimari ula time te yate primary health care center ekta nathaki kena thakibole bishi tan ase. Aro hope kuri thakibo, Yajangse te primary health care center toh ekta toh khulibole moikhan sob para prarthana kuri kena rukhi thakibo. Etu karne ami khan sob ke request kuri ase de, etu laga koi di ase. Thank you so much. Enika share kuri time la toh bishi khushi ase. Aji September 30 te Doctor Temjen para doctor khan ani kena moikhan treatment kuribole ahishe. Etu karne etu YouTuber Maren tar logot etu kotha kobole time ana toh bishi khushi ase. Moikhan Yajangse te etu primary health center thaka nai, etu para ma baba khan bimar hoi kena lui jabole rasta bi bia ase, aru bi etu nurse khan hi ase, doctor nai. Etu para etu doctor nathaka para manu bi moi ahi kena yate bi morishe, nohole bacha khan pabole maiki khan etu khan bi help nokuri kena mura ja time bi hoi kena thakishe. Etu karne moi khan PHC toh joldi etu khan ani kena government para dile etu manu khan bi save kuribo, ma baba khan aro bacha pabole maiki khan etu khan jama kuri kena etu save kuribo. Etu nathaka para etu bishi dukh pai ase. Aro moi khan Yajangse te etu thakile moi khan range, Japukong laga range bi bishi modot kuribo aro etu para bhal hoi jabo. Etu para moi khan range te etu joldi, joldi, joldi anile sob manu karne etu bhal hobo enika koi ase. Aji etu la program tu eni pre-plan hoi kena thakishe. To weather bi bhal, aru doctors khan bi, staff khan bi, kun kun lagi sob ahibo parishe, khushi pai ase. Ama khan starting from Yajangse, etu Alongtaki, 30 Alongtaki constituency, tate Tsarangkong bi ahibo, aru Changkikong para duita village enika bi ase. To ama khan tu dusra manu para, Ao manu, Mokokchung district te range chuita ase. Etu majo te ama khan Japukong range tu bishi backward ase. To backward in a sense, transportation problem bishi ase, rasta nai bhal, aru medical facilities bhal nai. Ama khan eman bishi sal dukh kuri kena ahi ase. To aji Yajangse te senior citizens kali APAM para declare kura toh 1st October Senior Citizens Day. Etu la karne aji Saturday medical team tahan karne organize kuribole tahan hudishe. To Etu hisab para amakhan arrange kurise. To successfully etia khotom hoi ase. Patient bishi ahise, etu khan sob bemar kisim kisim ahise, etu khan sob dikhi. To public khan bi satisfy hoise, amakhan bi satisfy hoina saise. To amakhan se, amakhan human life te bishi lage. Bishi lagile bi important priority tu moi bhabi ase health. Amakhan health thik thakile aro life tu thakile etu hi priority ase. Etu la next education aro electricity, transportation, communication, etu khan sob important ase. Hoile bi sobse priority needs tu amakhan human being karne etu jinda thaka aro bimar nohoi kena etu healthy thaka, etu hi sobse priority ase, etu moi bhabi ase. To amakhan priority bishi thakile bi, crore crore, million million poisa thakile bi, bimar hoise koile aro morise koile, etu khan sob kam nai, chari kena jabo. Etu karne etu amakhan health problem bishi ase, dusra jaga te bi jabo nware, patient serious hoile loi jabo nware. Etu karne health infrastructure tu amakhan range te bishi important ase. Mostly etu Angthai constituency hoile bi amakhan Assam border area te thaka etu la belt ja tu etu Yajangsi ase, Yajangsi para jale Saring, Aonupu Yangsen, aro Chairman, Akoman, enika ja tu Assam bordering bimar bishi summer te bishi olai ase. Etu karne yate Yajangsi para jale Yajang B, Model Village, Yajang A enika jabo. Takhan tu aro yate para kilometer, more than 10 kilometers Yajang A tu jabo. Etu ini, etu laga rasta tu etu kobo nware aro. Takhan para tu takhan bazar te bi ahibo napare. Enika rasta te amakhan health infrastructure tu enika thakile bishi mon dukh ase. Etu karne amakhan dusra backward, backward kotha nohoi na amakhan hi backward ase. To etu government para sai dile, department para sai dile, yate primary health center ekta upgrade kuri kena manu public ke modot kurile, etu hi sobse important ase. Amakhan health thik thakile aru jinda thakile dusra sob tu lage. Hoile bi muri jaise koile aru bimar bimar hoi thakile kiman thakile bi etu kam nai. Etu karne moi tu request, humbly request, etu concern minister, MLA, elected member kon ase, tar para bi mon dibo lage. Aru Government of Nagaland Health and Family Welfare, CM para loi kena etu laga area tu ekbar health, regarding health tu olop improvement karne mon dile bhal hobo naki, etu moi expect kuri ase. Yate medical camping senior citizen ke apni ahi kena experience, apni la experience Yajangsi te ahi kena experience ekta duita viewers khan ke koi diyo ne. Aji aha to bishi khushi paise. Rasta bi eman dur ase, aro bosti manu khan eman dur te ahi kena tahan yate facility, ki kobo, medical facility napai na boha toh dikhi kena bishi morom paise. Hoilebi at the same time tahan ke aji din tahan ke sabo pare etu opportunity pa toh bishi khushi paise. So, yate thaka toh ni tahan ke pari dibo, hospital bhal ekta thakile bhal naki, kile mane baba nishina nohoi na, bhabi shile hospital, hospital chutu nishina hoilebi manu khan bi bishi aise, aro bura buri bi bishi ase. Etu experience toh bhal ase. Ami toh Yajangsi osor te thaki kena bishi khushi hoise. Acha, acha. To, ini moi laga observation tu number one, ini medical side aro public side para saise koile tu yate bi ekta, at least healthcare facility with one doctor posted. Ekdam requirement tu etu important ase na ki feel kuri ase. Second part tu hoile the road condition ekdam horrible ase. Acha, acha, acha. Etu ekta important ase. Sir, apni ekta aji present happen kura la ekta hudibole mon ase. Yate patient aha toh bishi bhag ki la patient ahi thakibo problem tu. Patient tu dusra di, dusra hospital, major hospital khan di kinika ahi, bishi bhag fever khan, nohoile chronic cases khan, sugar thaka nishina, nohoile hypertension khan, enika case khan, ki khan dusra di ki ase, yate bi ase. Hoile bi apni khan yate facility nathaka para yate main local manu khan suffer kore. Aro main tu etu fever khan, etu khan ajikali etu dusra te bi ki bemar ase etu thake. Aro ekta addition tu hoile good connectivity network bi lage. Network connectivity nathaka te communication sob loss hoi jai. Manu khan phone para ki ki khan bemar semar ahile bi hutibo koile bi consult kuribo koile bi napare. Enika sob tu lacking ase. Etu ase. Apni tu yate thaka la ase, na, sob manu para jane. Etu karne apni la experience tu aro bishi thakibo. Yate ki practices ase, aro ki problems khan help happens kuri ase. Apni tu bishi bhal, takan logot aro experience bishi ase. Etu karne apni olop koi dibi. Thank you. Moi tu ama baba khan bi aru my forefather khan bi yate thakise, yate para janam hua, yate para education kuri kena aji tak enika Yajang bosti para aha manu ase. To moi tu ki bhal ki bia etu sob moi jani kena aha ase. To ama bosti tu etu Khupuk Valley tu Assam osor te ase, manu khan para bhabi. Hoi, Assam osor te thaka advantage, disadvantage tu yate bimar gorom jaga ase, to gorom jaga te communicable disease sob yate lagi jai. Ki ki bimar olabo notun sob yate first yate ahibo. Etu advantage ase, advantage tu. Hoile bi etu para ama khan tu yate bosti te Japukong Range te regarding health, Mangulupa te CHC ekta ase, aro Longchak te PHC ase, aro aman bimar hoise koile rasta sob manu para jane ase, rasta nai, Longchak te jabole, Mangulupa te jabole, nearest tu Tuli, nohoile tu Dimapur enika jabole ase, tate jabole bi ama khan rasta eman bia ase, tate bi jabo nware. Etu punja time te manu bi mori jai, bishi bhag eman sal dukh kuri kena aha, moi la mon tu etia tak shanti nai. Etu karne moi bhabi ase, I have been trying this for last many years. Yate at least primary health center ekta thakile, tate medical officer thakibo, tala under te kiman nurses khan aru kiman staff thakibo, tala under te thakibo. Enika hoise koile eman bhal hobo. Etu bhabi ase. Ama khan backward area, Nagaland te backward tribes khan la kotha koi ase. Mokokchung Ao manu khan tu Lotha, Angami, Sema khan tu hoile advance ase enika bhabi hoile bi asol real reality tu, ground reality dikhile ama khan Japukong khan area hi backward ase. Ama khan se moikhan la colleagues khan para koa nishina networking bi eman bia, transportation eman bia. Yate health and wellness center ekta ase. Yate staff khan logot enika bimar hoise koile ama khan logot pet phone kuribi, enika kuribi, kuribi. Takan bi phone bi kuribo naware. Kile mane network ketia bi thik nathake. To at least permanent moikhan treatment tu dibo koile bi etu bi napare. Enika condition bi etu ama khan thaki ase. Etu karne bishi sal try kuri ase, apply kuri ase, hoile bi government para huna bi nohune, dikhile bi nidikha nishina he ama khan tu rakhi di ase. To moi etu bishi mon dukh kuri ase, etu karne moikhan la sathi khan bi please moi ke mon kuri. Ena hoina for the sake of senior citizens, kali Apam laga moikhan 1st October ase, aro Kutsir khan bi ami ke request kurise. Upai nai, etu karne apnar parile enika program ekta kurile eman bhal hobo, bosti manu khan karne. Etu karne moi la colleagues khan bi hoise, tahan bishi moi ke morom di kena sacrifice kuri kena tahan la financially, physically, mentally, sob tahan para support kura ase, etu success. I think it is almost success. Eneka moi bhabi ase na, dangor bi bishi khushi pai ase. Aru future te aman representative minister bi ase, Alongdai Kajung Ishi laga, moi bhabi ase, tar bi this time tu hoile ki hoile bi Yachangsi te primary health center ekta tu tar laga side para, tar bi pressure di kena Health and Family Welfare, Government of Nagaland, tahan sob mili kena yate ekta bishi khushi pabo. Etu hi hope kuri ase. To, etu hi ase. Thank you so much. To, thank you so much, sir. Apni khan precious time dia karne apni sob ke, to, khushi pa.